Dobro večer. Danas je 25. maj 2013. godine. Sastala su se tri druga, crvena. Želela bi da sa vama podeli nešto, a to je ne rakija, već pesma. Plava grobnica od Milutina Bojića. Stojite, galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom, oprelo držim u doba jeze noćne, nad ovom svetom vodom. Tu na dnu, gde školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada, leži groblje hrabri, leži brat do vrata, Prometej i nade, apostoli i radi. Zar ne osjećate kako more, mili, da ne ruži večni pokoj palih četa? Iz dubokog jaza mirni dremeš čili, a umornim letom zrak meseca šeta. To je hram tajanstva i grobnica tužna za ogromnog mrtca ko naš beskraj. Tiha kao ponoć, vrh ostrva južna, mračna kao savez, hladna i očajna. Zar ne osjećate iz modrih dubina da pobožnost raste vrh voda prosuta i vazduhom igra čudna pitomina? To velika duša pokojnika ljuta. Stojite, galije carski, na grobu braće moje, zavite crnim trube, stražari u svečanom opelu nek otpoje tu gde se vali. Stojite, galije carski, buktinje nek utrnu, veslanje nek umre hujno, a kad opelo svršim klizite u noć crnu, pobožno i nečujno. Jer hoću da vlada beskrajna tišina i da mrtvi čuju huk borbene lave kako vrućim ključem krv penuša njina u detišnog klikću pod okriljem slave. Jer tamo daleko pokrište se žari ovom istom krvlju što ovde počiva. Ovde iznad oca pokoj gospodari, tamo iznad sina povesnica bi. Zato hoću mira, da opelo služim bez reči, bez suza i uzdaha mekih, da miris tamjena i dah praha združi uz tutljavu muku do ovuša daleke. Stojite, galije carske, u ime svesne pošte, klizite tihim hodom, opelo držim kako ne vide nebo jošte, nad ovom svetom vodom. Živjeli, druže. Živjeli, neka grua. Živjeli.